Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav tuaj hais ib co lus nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook nrog cov nyiaj ntawm no. Cov nyiaj no yog nyiaj cuav xwb, tab sis kuv yuav muab ua ib qho phiaj yeeg tham thiab ib qho paj tis hub hais lus tawm nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook xws li nram no. Nqe ib, cov txiv neej uas muaj poj niam muab tus poj niam daim duab tso rau nws ib tug fev los yog tso tom duab toj siab, tus no yog tib tug. Yog tim tus txiv neej tso poj niam los mus ua kom cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws tsis paub xa nyiaj los rau li cov nyiaj tam sim no. Thaum yus tus txiv thiab yus tus poj niam nyias muaj nyias xov tooj yuav tau tso yus ob tug duab los ua lav tham hais tias wb yog ib khub niam txiv nyob rau hauv tus Facebook. Tus neeg no yog tus neeg ncaj ncees, ho txiv muaj txiv ib tug yuav dag Hmoob Amelikas, niam muaj niam ib tug dag Hmoob Amelikas. Cov sib ceg thoob ntuj yog cov lus no. Tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog leej twg tso tus poj niam tso duab ua ke, tus txiv ua ke, tus no nej txhob cem. Ho yog tus poj niam muaj xov tooj los nws ua zoo zoo tso ua ke, nws tsis pub nws tus txiv rau hauv, tus neeg no yog tus yuav nrhiav tswv yim dag Hmoob nyiaj. Tus txiv neej thiab tus poj niam yog tib tug. Nej mus tshawb nyob rau hauv Facebook, cov hluas nkauj zoo zoo hauv yog lawv poj niam xwb. Lawv tus txiv yeej los txwm kom tso nws daim duab kheej xwb es Hmoob txej hu rau thiaj tau nyiaj. Cov tub hluas nyob rau hauv Facebook zoo zoo nraug hauv lawv muaj lawv poj niam, lawv tso kom Hmoob Amelikas tsis paub, cov poj niam Hmoob Amelikas muab nyiaj rau lawv xwb. Kawg no nej tseem mus saib kuv tus Facebook uas tam sim no kuv hais lus pem lub hauv paus, kuv muab kuv tus me tub tso rau, tab sis wb ib niam txiv, wb ob leeg xwb ces ib niam txiv tus Facebook nyob rau hauv khoo rau, tau hais tias wb yeej yog niam txiv nyob hauv tus Face no, tsis lam yuav khaus lov seem leej twg na. Ib tsoom kwv tij neej tsa nyob thoob plaws hauv qab ntuj no, cov tom toj siab tod los yog lawv cov poj niam tshiab tshiab, lawv mus tshuav nuj tshuav nqis, lawv tso kom tus poj niam dag tau nyiaj mus them lawv nuj lawv nqis, lawv tshoob lawv kos. Cov nyob rau tom no Facebook los tib yam nkaus, vam thiab cia siab tias nej yuav to taub zoo, thov ua nej tsaug thoob plaws hauv qab ntuj.